guys, welcome back to my channel. Aku senang banget karena aku sudah bisa bikin slime lagi nih. Nah, ini kita mau bikin bahannya. Ada sabun biore ya. Kita harus pakai sabun biore aja karena kita tidak tahu ini ya, supaya tidak itu ada pewarna. Oh iya, tadi aku juga habis bikin, aku lupa kasih pewarna. Jadi aku kasih ini. Jadi ini gini, lihat ya. Begitu kita kasih pewarna-warna coklat. Kita warna coklat ini. Bau kue ya guys, bau kuenya warna coklat. Kita kasih sedikit aja. Wow, jadi warna coklat. Tuh jadi warna guys. Apa? Mencair kan guys, mencair. Kita tambah sabun sedikit dulu. Karena nanti jadinya kayak tidak jadi slime gitu. Tuh, jadikan lagi. Kembali lagi. Aduh, gimana nih? Kita mau bikin yang baru deh. Aduh. Nanti takut nggak jadi gitu. Tambah lemonnya. Ada kayak apa dalam situ? Kita lihat nanti ya guys. Ini saya kasih 1 sendok ya guys. Ya, kita kasih 1 sendok dulu. Langit menjadi berwarnain putih di sinar hati. Dan kita aduk-aduk gitu. Tuh, dia kayak warna gitu guys. Tuh. Kalau kurang kita tambahin lagi. Nah, kayak masih agak gitu. Nah, kita tambah lagi. Nah, sini saya kasih 1 lagi ya. Kita aduk lagi. Terus kalau kayak masih kurang, kita tambah lagi. Tambah sabun sedikit ya guys. Karena ini terbuat harumnya dari sabun. Kita tidak boleh pakai sabun lain ya. Kita harus pakai sabun itu aja. Karena sabun itu melawan gatal dan daging. Nah, kalian harus nggak boleh pakai sabun lain ya. Kita harus beli sabun biore Guarot. Nah, ini yang tulisan gini ya guys. Oke, kita tambah sedikit sabun lagi. Tuh kan, kembali lagi guys di tempat asal. Wow. Satunya nanti aku mau pakai warna kuning. Oh iya, tadi aku potong itunya. Ada pewarna, sabun, ada wadah, sendok. Sendok. Nah, ini. Terus ada lem. Kita pakai lem bening gitu. Langit menjadi, kita mulai aja ya. Let's get stop. Nah, kita mulai aja ya. Pertama-tama kita masukkan ini sabunnya dulu terlebih dahulu. Kita kalau kurang nanti ditambah lagi guys gitu. Aku pakai sedikitnya. Segini dulu aku pakainya. Kita aduk. Kayak coba warna guys. Aduk.
gitu. Ini suka kayak berwarna gitu. Terus kita tambah lem gitu. Kerek. Wow. Kerek. Kita nggak boleh pakai lem sembarangan gitu ya. Aku pakainya lem ini. Tidak boleh pakai lem yang lain. Misalnya lem fox nggak boleh guys. Langit menjadi karena kayak kelihatan kurang gitu, kita tambah sabun gitu. Ya kayak sejadi gitu guys, lihat ya. Itu mainnya lihat. Tapi nggak bisa ya. Maaf ya, tadi ada suara motor blong gitu. Nah, kayak ada suara orang juga. Itu mama kita buka warung. Kita tambah lagi sedikit. Kita pakai seutuhnya dulu yang kalian mau ya. Ya. Papaku lagi tidur. Gitu guys, lihat. Tambah lagi. Langit menjadi kayak lollipop gitu guys. Ini kita pakai apa tuh, lemnya 3 ya, 3 takaran. Tambah 1 lagi nanti. Aduh gimana sih ya, lemku semua habis guys. Belum lah, masih banyak, tadi kan baru dibeli. Iya lupa, main-main biasa. Kasih ketawa kalian. Komen di bawah ya kalau lucu gitu loh. Kalau nggak lucu juga komen ya guys, karena aku mau lihat ekspresinya kalian bagaimana, lucu nggak ya. Komen, jangan lupa komen dan subscribe ya. Nih karena aku mau bagi-bagi ya, kalian komen ya sebanyaknya. Mumpung sabunnya masih ada, taruh lemnya aja. Teraduk rata. Langit menjadi terbalik ya. Aku tambah 1 saset. Sudah deh, karena aku pakai berwarna, kita pakai warna durian rasanya guys. Kita pakai 3 aja. Kita dek. Jadi nggak nanti guys, kalau rasa nangka favorit guys, rasa nangkanya kita pakai nangka gini aja. Kenapa aku mau pergi? Oh iya, aku mau pergi ke acara ulang tahun nih. Aku ulang tahun sebentar. Aku undang kalian kok, ada undangannya mbak. Komen di bawah ya kalau ada. Aku juga undang Karya Ricis dan Nisa Sabian. Tapi adiknya juga sih. Adiknya dan dia. Iya adiknya dan dia. Kan siapa yang jaga adiknya nanti? Kalau dia hilang bagaimana? Kita yang tanggung jawab kan itu. Tanggung jawab. Itu deh, kita langsung. Mumpung masih ada sabun. Kenapa tumpah di saya ke sabun? Bikin bundakku marah. Bundakku dan naik lagi main cuci. Tapi ada suaranya. Oh iya, aku lagi tidur dan adikku
Tadi aku lagi tidur, masih bayi. Katanya jangan dilihatkan di kamera. Wow. Wow, kita aduk. Wow, betul itu. Punya aku dua jadi. Kita diamin ya guys. Karena aku mau pergi oh iya, aku mau mandi karena ulang tahun hari ini. Sampai sini dulu ya. Like, comment, subscribe, dan tombol loncengnya ya. Notifikasi, bye. Tapi jangan lupa ikut ya acara ulang tahun. Kameranya itu kameramenku yang pegang. Jadi aku nggak perlu capek-capek. Terus kita aja. Warnanya karena aku capek bolak-balik. Sini aku taruh lemari. Lama juga dong. Oke. Slime-nya yang aku taruh di meja. Nggak bisa. Terus begini. Bentar ya. Aduh. Tanganku tidak. Nah, sampai sini ya. Bye. See you, man.